Arkadaşlar merhaba. Kanalımın tanıtım videosunu yayınladıktan sonra tanıtım arkadaşım Gökhan altına yorum yazmıştı. Abi bende işlemeli bir tane orta sehpa var. Bunu restore edebilir miyiz diye. Şimdi boyama işinden kesinlikle anlamam. Onu eşim yapacak. Ben bu orta sehpayı boyaya hazır hale getireceğim. Üst kaplaması komple zımparalanacak. Gerekirse macunlanacak. Ondan sonra da eşim boyamaya başlayacak. Umarım beğenirsiniz. Haydi iyi seyirler. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, atölyeye baskın yedik. Dilek geldi, yaptığım macunu beğenmedi. Şimdi o kendi yapıyor. Sanki benimki kötü olmuştu. Bak şimdi kenarlarını öyle sürüyor, güya ya ben yaptım diyecek. Ama ben videoya çektim, gördünüz değil mi? Hepsini ben yaptım. Sen kaba işi yapmışsın, ben de ince işi yapıyorum. Anlaşıldı. Peki kolay gelsin. Arkadaşlar merhaba. Öncelikle macun çekmek bir sanatmış. Onu anladım. Öyle yalap şap çekilmezmiş. O kaportacılar böyle çekiyor ya. 10 numaraymış o iş. Bu macun işi biraz zor. Ayrıca biraz önce elimde gördüğünüz 380 volt olan zımparayı yapan sayın meslektaşım, tasarlayan sayın meslektaşım. Bu zımpara kağıdını değiştirmek niye bu kadar zor? Bunun daha bir kolay yolu olamaz mı? Diyerek saygılarımı sunuyorum. Ayrıca benim işim bitti. Artık iş boyada. Dilek, top sende. Hadi görüşürüz. Dilek Hanım, kolay gelsin. Teşekkür ederim. Bu kullandığım boyalar nedir? Biraz bilgi verirsen seviniriz. Bunlar ahşap boyası ama multi-surface olması lazım. Her yüzeyi kapatabilmesi için Cadence ve Rich markasını öneriyorum. Peki kaç kat atacaksın boya? Yani renge göre değişiyor aslında ama bu benim kullandığım dantel rengi. 2 katta sanırım kapatacaktır. Peki kolay gelsin o zaman. Teşekkür ederim.
arkadaşlar. Yanlar ve ayakların boyası bitti. Yaklaşık 3 kat boya yedi. Şimdi artık üst kısma gelip işlemeler başlayacak. Sonra fazlasını şu şekilde alıyorum. Sonra hafif hafif işlemeli yerlere sürüyoruz. Eğer çok fazla gelen yer olursa silebilirsiniz. Islak mendille de silinebilir.